Балларыбыз Аллаһ Тәгалә тарафынан безгә аманат итеп бирелгән гөнаһһыз ян ияләре. Яш кына яшь күңелдә буш һавыт менән сагыштыралар. Ул һавытты яхшылык я яманлык менән тултыру инде бездән тора. Үз иркенә куеп, башына ни килә, шуны кыландырып түгел, газизләребезне файдалы эштәр, зирәклек, тапкырлыкты үстергән уендар белән әүрәтү мөһим. Һәр ата-әсәнең көн үҙәгендә буш вакытын нисек уҙғара балабыҙ дигән һорау булырға тейештер. Айырыуса йәйгеһен. Самиун басир. Ты быстро отпускаешь. Ты боишься? Ты не бойся. Самиун басир. Хорошо? Давай. Самиун басир. Вот. Әлхәмдүлилләһи шөкөр. Республикабыҙҙың һәр мәсетендә тиерлек балалар өсөн йәйге лагерҙар асылған. Асҡын мәсетендә лә ошо сырҙа ныҡ күңелле. Ислам дине нигеҙҙәрен әле генә өйрәнә башлағандар иртәрәк килеп уҡыһа. Йыл әйләнәһенә мәсет юлын һыуындырмай шөғөлләнгән сыбырҙар иһә уларҙан һуң килеп белем ала. Шулай итеп, төшкә ҡәҙәр мәсеттә тормош ҡайнай. Вот так надо читать. Им. Да? Вот. Хорошо? Понятно? Балаларыбыз менән киләләр монда бергәләшеп уралышырга, шулай элемтәдә буларга, сөйләшергә, дуслашырга, әлбиттә инде намаз укырга өйрәнергә инде, шулай Ҡур'ан укырга өйрәнергә, арабча сөйләшергә өйрәнергә инде, менә шулай ғилем алырга инде, Пәйғәмбәрбез тарихын беләселәре килә, үзебезнең динебезнең тарихын беләселәре килә инде, шулай үзебезнең телебезне дә менә шулай практикуем, шулай бит менә шулай сөйләшәбез үзебезнең туган телебездә дә инде. Шуңарга теге өметләнәбез инде киләчәк вакытта теге үзебезнең менә шул теге монда йөргән балаларыбыз, менә шул мәчеткә йөргән балаларыбыз изге иманлы, изге әдәпле балалар булып үссеннәр дип шулай өметләнәбез инде иншалла. Үзебезнең шул җәмәгатькә шундый яхшы, изге, файдалы кешеләр булсын дип, алар безнең балаларыбыз, безнең киләчәк, наше будущее, шулай бит инде. Хәзер аларга без инде менә нинди теге нәрсә салдырып калдырабыз, шуның белән алар үсәләр инде шундый теге. Вакытны файдалы өчен үткәргә мәскә килдем. Коръәнне ятларга, безнең Пәйғәмбәребезне тарихын өйрәнергә. Намаз укырга, мәсеттә бит намазның савабы күбрәк. Тагын, чтобы можно было кеше белән сөйләшергә, хәзрәт белән сөйләшергә, вопрослар бирергә. Балаларның ихлас ябын, матур максатын тыңлап ултырган мөгаллимдең карашы тагы ла ныграк нурланып киткәне күҙебеҙгә салынмай калманы. Әйе, хеҙмәтеңдең һөҙөмтәһен күреү рәхәт шул. Тыңғыһыҙ йәй мәлендә лә яратҡан эшенә мөкиббән булған мөслим хәҙрәт. Ислам динен өйрәнеү, уны балаларыбыҙға өйрәтеү бик мөһим ди. Ниндәй эшегеҙгә ныгыраҡ оҡшай? Электрсы булыумы, мөхтәсиптең урынбаҫары, уҡытыусы? Иң оҡшаған эшем инде мине менә шул кеше уҡытырға, балалар уҡытырға, шул теге алған ғалимдары кешеләргә тапшырырға. Пәйғәмбәребез әйткән бит инде, сезнең үзегезнең арағызда яҡшысы шул, кем үзе Ҡуранны өйрәнгән, кешеләргә шуны өйрәткән. Шуңа теге иң мөһим, иң кәрәкле саваплы эшне теге сайлап алырға тырышабыз инде. Аңардан да саваплар кеш юҡ инде. Тегеләр дә кирәк инде донъя эшләре дә, бунысы инде иң саваплыраҡ инде шуңа теге. Бу дауамлы эш. Иң ҡулындарағаны кеше әгәр дә үзгәр дисә яҡшы яҡҡа. Шул теге алған ғилемен ҡуллана башлар дисә кеше, яҡшы яҡҡа үзгәр дисә, син шулай әйткән үгет насихатлар аңна дисә, тормошын ҡулланып яҡшы яҡҡа үзгәр дисә, менә шул иң яҡшысы инде менә шул. Кесе йәштән ислам динендә тәрбиәләнгән, хәләлде харамдан айырып үҫкән бала һис ҡасан тура юлдан тайпылмаясаҡ. Шуныһы һөйөндөрә. Йәш шәкерттәр өйрәнгәндәрен ата-әсәһенә, туғандарына, дуҫтарына һөйләй икән. Гәрсә күбеһенең яҡындары күптән инде намаҙҙа, хаҡ юлда. Дини мөхиттә нығынып үҫкән йәш быуындың йөрәктәре гелән шундай изге уй-ниәттәр сулғанышында булһын. Аллаһ һүҙенә, мәсеткә һөйөүҙәре, белемдәре артҡандан артһын.